seen one. When I go on dates, Yes. I wear pants. Damn, girl. Videos and I filled the form, which led me to the Zoom call. So I went to the next level. I think the next level was the physical audition, like we were blindfolded. My wonderful people, I don land again with another sweet story. This one gets to do with different housemates, so you got to watch to the end because plenty story there for this video, honestly speaking, and some vital information which you would like to listen to is also here and which can help you in future or even you don't know. So please help and subscribe to the channel and turn on notifications bell because it's very necessary. So today I would like to talk about Bella's interview. I think Bella first interview with Big Brother Naija season 7, and also I go like chook mouth for matter wey get to do with Brian and his mom, very beautiful. I go also like to include this person to beauty for the video, Fina too. And even Amaka. So almost all the housemates go there for this video. No mind me, but then watch to the end. So first, I go like to talk about the interview where, did I say interview? Hey, make I chook mouth for the matter wey get to do with Bella and Big Brother during our diary section. Our tone of voice with Big Brother was not pleasing at all, at all. Big Brother, about your journey to the house. My journey as in how? Although una don listen to am, at least, even though you're harsh, you're playing hard game with housemates, not with Big Brother. You don't sound so harsh because you want to show yourself, abi what? No, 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 it's not like that. That one is number one. Number two, upon all the thing wey she do, I don come get better information from am on how to go about Big Brother Naija. This part now always seems very difficult for people wey dey audition for Big Brother, and very hard for you to get this kind of vital information. So as una dey listen to am, abeg, abeg, na God I dey take beg you, share it with your friends, your colleagues, so that next year, if the person get for mind to show for Big Brother, the thing go, him go know wetin to do and what not to do. So I go first start with the thing where she talk say when Big Brother come ask am say, "How was your journey to the house?" She come bring out some vital tori come say at first. Now remember say before you apply for Big Brother Naija, you go do 3 minute video. Before it was 1 minute, but this one now they come extend am to or increase am to 3 minutes. Inside that video, you go talk about your family, your friends, your relationship, your likes and dislike, wetin dey interesting about you, what is special about you, and you go also chook mouth for the tori wey get to do with your life generally, your family member. You go chook mouth for the tori wey get to do with your family member. After that, you no go make sure you no go pass 3 minutes. So you go come submit this video. Abeg, just pay attention. When you wan submit now, you go come read term and conditions. The terms and conditions long like thread o, but you go try read because many people no dey like to read long tori. But however, you go manage read to the end. Na then now you go know say whether your video correct or not, because all the requirements go dey there and e go help you. If the video wey you do no too good, you go go back and redo am again, so to include those necessary information. Then you come submit. Before you even submit, you go fill form. That form now, you go include your family member's phone number. You no go lie. If you lie, they disqualify you. So your age, everything, if your papa and mama dey alive, you go put am there. Brothers, you go put am there. Relative, you go put am there. Who dey close to you, you go put am there. So you come submit. After you submit now, dem go come call you. You no go reach like how many days, dem go call you. And when they call you, the first this thing wey you go do na Zoom interview with them. So she say na Zoom, na woman talk to am, interview am. So after that now, another next level, they come call am. She go do physical audition for Lagos. Then the thing go dey for term and condition too. So after that, they come blindfold am, carry am go where she no know. Say that this thing now, that part now was so scary for her. So people wey dey there come interview, people dey talk. She no come know who dey talk. So that na that. After that, if you come pass, they go invite you for medical. You come finish medical. That medical now, wetin they go test you na your psychological this thing, whether you go fit carry. If you come dey Big Brother, whether you go fit endure, fit, you know, the heat wey go dey for Big Brother. So after that, now then, if you no pass the medical, that means your journey there don end. But if you pass, dem go carry una come go lockdown. From there, una go enter Big Brother. Am I clear? So make we enter the tori again, still on still with the babe. Say the babe, her tone of voice with Big Brother was very. She come ask Big Brother, say, "Abeg, abeg, na God im dey take beg Big Brother." Say make Big Brother no make him reduce AC for house before him go kill am o. I say her voice don dey change, everything don dey change for her body. Big Brother come tell am say, "Abeg, your voice is too good." Na he say, ah, tomorrow, say she say tomorrow, say Big Brother no go ever hear her voice because of the cold. Say, "Abeg, abeg, abeg." Come dey wan even open Big Brother's nyash. Say, ah, Big Brother dey claim say dey give them hot water. Say that thing na cold water. Say make him come reduce am, make him help am, or make dem dey boil their water dey bathe. So that tori now come make me remember Phyna wey talk say, ah ah, how come Beauty and Amaka dey dress like this, like say dem dey dress scantily, like say cold no dey Big Brother's house. So another matter wey I go like una to listen to, Brian's mom, ah, very beautiful. See, it's good to born early, because if you born early, you go enjoy your pikin. And una see am so so. Una see Brian with the mom, very cute. So another tori wey I go fit like to chook mouth. This one now get to do with Beauty. Beauty dey yarn sha. I like her because she's real. Beauty and other housemates, dey gather, dey form one kind one kind gist. After they don gist, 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 gist finish, they never even dey finish sef, Beauty come throw one kind word say, as in dey go outing or a date stuff, say she no dey wear pants, or say she dey like quick, quick, sharp, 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 sharp. So, na so housemate come scream say, "Madam, calm down, wetin happen now?" That tori now don finish. Make I enter another one. This one now gets to do with Amaka and Daniela. Amaka and Daniela too wan come find friendship. Na so they come bring out one kind talk to come. They come talk, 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 talk. Na so Daniela tell am say, ah, say she dey find boyfriend, and this person was there too. Amaka too say even she too, she dey find guy. I remember when Amaka was complaining to Big Brother about the level up one people, saying they want in the eye dey chook for there. So she meant am o, she really want am, she want to be there. Maybe Saturday and jacuzzi party go make them dey very close or make her choice. Na so Brian come talk say, "Daniela, you talk say you dey find boyfriend. So who am I to you?" He say, My shame. Brian is his brother. The mama don come sit down think say this guy na small nigga, and also too is not interested. Unto say the bobo don yarn one time say is kind of girl no dey house. But still on still, Brian come talk say, ah, e be like say Brian eye dey for Diane body. See oh, this kind small boy, 22 years old boy, dey find old mama, sugar mommy. I no understand. Come ask this person say, "Abeg, I hope say Diane dey fine." The person say yes, say she dey fine. Say, "Abeg o, I hope say everything dey legit," because if him talk say Diane no dey fine, say him go cry. Small bobo wey dey find better thing. Life sweet and sha. Oh God oh, this kind children sef, no be small matter oh. Beauty too, Beauty don come turn kachiki today oh, this morning. This morning she refused to do exercise. Na so she wear glasses, dey balance, say, "Ah ah, Big Brother, wetin you want to do? I don tire. I no even fat, I dey find bum bum. Now I come dey carry exercise come every day, every day, every day. Bum bum go finish." Ah, no be small thing oh. Make we follow also see this uncle. Whether uncle I dey call herself auntie because she dey act like uncle sha. So Auntie Phyna, na she be the only babe wey carry wrapper enter Big Brother's house o. Una see am as she dey sit down dey tie the wrapper so. The girl dey funny, honestly. She get all the quality wey you dey find. Cold o, im go give you. Quiet o, e dey there. Hot o, e dey there. fight o, e dey everything, she get am in quantum. However, I say make I rush carry the tori come, make una also look at the tori. I dey come back now now now. Abeg, make una help subscribe to the channel, turn on notifications bell, because I know say this na the new start of Big Brother. Una dey get used to the program gradually. When una start to dey get una favorite o, favorite now, na so una go dey come dey drag say make I no talk like this, you talk like this, why you talk like that? Now una still dey monitor sha. So it's good like that. So I go like everything sha wey go sup later later, but however, it's still good. So I dey appreciate una for the love, for the kindness, for the, you know, una dey try show me. So una thank you, and I dey show back again. Una bye bye for now.